Qaqortumi mittarfissaq ukiuni 30-ni oqallisaareersorlu mittarfissamik sanaartortussat Kalaallit Airport Domesticimit isumaqatigiissuserfigineqarput. Ingerlatseqatigiiffimmi Canadameersoq Pentagon Harold Sewell Qaqortumi 1500 meterisut takitigisumik mittarfiliortussatut toqqarneqarpoq. Nuanneq, ullumikkut ulloq nuannertorujussuuvoq. Inuugujoq, nunatsinni ulluni makkunani oqallisaasumiit filmimik takuteqqaarneqartussamut ilaatigut nutaarsiassiissutigissallugit ullumi pingasunngornermi nutaarsiassiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut, tassa coronavirusi nunatsinni sukkasoorujussuarmik tuniluuteriarluni tuniluukkunnaariartortoq nunatsinni nakorsaaneq Henrik L. Hansen Naalakkersuisullu ualigaa tusagassiortunik katersortitsinerminni oqaatigaa. Her i Grønland er det gået så Maani Kalaallit Nunaanni sukkasoorujussuarmik tunillaassuuttoqarnikuummat maanna naliliivugut nuna tamakkerlugu tamakkiisumik isigissagaanni tunillaassuunneq annikilliartortoq. Suli tuniluuttoqarpoq, sumiiffinnili tuniluunnera assigiinngissuteqarluni. Ilulissani, Aasianni Nuummilu suli tuniluuttoqaraluartoq tunillaassuunneq malunnaatilerujussuarmik annikilliartorpoq. Avannarparterutta Upernavimmiut omikronip tuniluunnera malugivallaarsimanngilaat. Siorna ukiup naanerani tunillaassuuttoqalereernera tassani pissutaagunarluni. Kujataani suli tuniluuttoqarpoq, kisianni tunillaassuunnerup annertunerpaaffissaa qaangersimarpasippaat. I Sydgrønland er der stadigvæk smitte. Coronallu allannguutaa tuniluutiaanerusoq omikron BA2 nunatsinni tuniluuttoq Danmarkimi misissugassanik nassiussat misissoqqissaarnerini uppernarsineqartoq nunatsinni nakorsaanerup oqaatigaa. Umiarsuit takornariartaatit nunatsinnut marsip aappaaniit tikissinnaaqilissapput. Takornariartaatit ukioq manna nunatta umiarsualiviinut tikittussatut nalunaarsivasut 370-iupput. Umiarsuillu takornariartaatinut killilersuutit aprilip tallimaata tungaanut atuukkaluartut marsip aappaaniit atorunnaarsinneqartussanngorneri Naalakkersuisut tusagassiortunik ullumi katersortitsinerminni aamma nalunaarutigaat. Ullumikkut piumasaqaat ulluni 14-ini allami umiarsualivimmiissimannginnissaat peertussanngormat. Ullumikkumiit pigissanngilaq, kisianni marsip aappaaniit, tassa siusinnerusukkut nalunaarutiginikuusarput Naalakkersuisuniit, tassa tamatigut nalilersueqattaarneq massakkut killiffigivaa innersuussut nakorsaanermik peqqinnissaqarfimmiit uagut niuernermut naalakkersuisoqarfitsinnut aamma ilalernikuusarput, tassaammat sivitsornagu taanna massakkut marsip aappaaniit nalunaarutiginissaa. Kisianni qularutissaanngilaq takornarialerisunut sualummik ulloq nuannersuussaaq, pilersaarusiorsinnaalissapput angallatit takornariartaatit nunatsinnukarsinnaanerannut. Maanimiunngitsut tassa nunatta avataaniit nunatsinnukartussat coronavirusimut tamakkiisumik akiuusserneqarsimanissaat juunip aappaata tungaanut suli piumasaqaataavoq. Suliffeqarfik una nunatsinni amerlanerit ilisimavallaarunanngilaat. Taannaassaarli Qaqortumi mittarfissamik 1500 meterisut takitigisumik sanaartortussaq. Ingerlatseqatigiiffiummi Canadameersup Pentagon Harry Sewellip mittarfissaq oqallisaaqisoq sanaartortussanngoraa Kalaallit Airport Domesticip ullumi nalunaarutigaa. Ja. Kommune Kujallermi borgmesterip ullumikkut qanoq innera qularutissaanngilaq. Nuanneq, ullumikkut ulloq nuannertorujussuuvoq. Qaqortumimi mittarfissap ukiuni 30-ni eqqartorneqarsimasup piviusunngornissaa qanilleriasaartutut ippoq. Tassami inuit utaqqikatapput. Kalaallit Airports Domestic suliariumannittussarsioreerluni ingerlatseqatigiiffik Canadameersoq Pentagon Heavy Civil mittarfimmik 1500 meterimik sanaartortussatut isumaqatigiissuteqarfigaat. Qaqortumiit mittarfimmut aqqusinissaq suliaralugu aallartinneqareerpoq. Illoqarfimmiillu mittarfittaassamut aqqusinissap suliarinera kommunip aallarterigaa mittarfiliortussat nangillugu inaassagaat ilanngullugu isumaqatigiissutigineqarpoq. Aqqusineq taama takitigisoq asfalteernissaa, kuuffilersornissaa allallu millionerparuusarneq makeqartissaavoq. Taamaakkami aningaasat taakku allanut immaqa inissialilernermut assersuutigiinnarlugu, aqqusinernilluunniit allanut pitsanngorsaanissaanut atugassanik periarfissiipput taamaalillutik. Mittarfissaq arlaleriarluni suliariumannittussarsiuunneqartareerpoq. Aningaasaliissutaasulli iluanni suliariumannikkusuttunik neqeroortoqartanngereersorlu aningaasaleeqqinnissaq Naalakkersuisut siorna aalajangiuppaat. Taamaalilluni Qaqortoq 1500 meterimik mittarfittaarsinnaalerpoq. Pennecon Heavy Civilimeersullu toqqarneqarnerat Kalaallit Airportsimiit nuannaarutigaat. Penneconip sumiiffinni pisunit peqqarniitsunit allanngorarsinnaasunillu sunnersimaneqartartuni aamma Kalaallit Nunaanni ilisarnaataasuni sanaartornermut suliassat annertuut sivisuumik misilittagaqarfigai aammalu qularutiginngilarput taakkua suliassap kivinnissaanut piukkunnarnerpaasut. Suliffeqarfillu Qaqortumi mittarfissamik suliaqartussaq sulinerup aallartinnissaanut aamma qilanaarpoq. Kalaallit Airportsip suleqatiginissaa aammalu sanaartornermi misilittakkatta Kalaallit Nunaanni atornissaat qilanaaraagut. Inissisimavinni tamaginni Naalakkersuisuni inuiaqatigiinnilu kiisalu inuussutissarsiortuni suliffeqartunilu iluatsilluarnissap qulakkeernissaanut ataqqeqatigiinneq suleqatigiinnerlu ingerlatsinermut aallaavigisatsinnut tunngavigaarput. Mittarfissaq ukiut pingasut sinnilaarlugit qaangiuppata tassa 2025-mi ukiakkut atorneqalissasoq naatsorsuutigineqarpoq. Borgmesterilu qularnanngitsumik aamma Qaqortumi innuttaasut mittarfissamik utaqqikatalluinnalersimasut qilanaaginnarsinnaalerput. Timmisartup siulliit minnissaa. Taanna qilanaarisassatta tullinnguutissavarput. Mittarfiup illutassaasa sanaartornissaanut suliarinikkusuttunut upernaap ingerlanerani neqeroortitsisoqaqqissasoq Kalaallit Airports Domesticimit ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Kalaallit Airportsip mittarfiliortussallu Qaqortumi innuttaasut ataatsimiinnissaannut aprilip 28-ani qaaqquaat, tassani mittarfissaq pillugu ilisimatitsisoqassalluni. Ukrainemi sakkutuut 18-it 60-illu akornanni ukiulli tamarmik Ukrainemi illersornissaqarfimmut nalunaarnissaannut maanna peqquneqarput. Ukrainep præsidentiata Volodymyr Zelenskyp peqqussuteqarneratigut taama pisoqartoq Ukrainemi illersornissaqarfiup Kievimi nalunaarutigaa. Sakkutuut piareersimatitat sorsuttoqaratarsinnaanissaanut piareersarneqarnissaat Zelenskyp marlunngornermi nalunaarutigaa. Sakkutuulli tamakkiisumik piareersarneqarnissaat suli aalajangerneqanngilaq. Ruslandip Ukrainep kangisissuani nunaminertani Donetskimi Luganskimilu sakkutuuliisinnaanissaanut præsident Vladimir Putin Ruslandimi Inatsisartuni piginnaatitsissummik tunineqareersorlu Ukraine taama nalunaaruteqarpoq. Ruslandip Donetsk Luganskilu namminersortutut akuereqqammerpai. Isiginnaagassiaq Against the Ice Nikolaj Coster-Waldau pingaarnertut inuttaralugu Nuummi kulturikkut illorsuarmi Katuami erniinnaralaannguaq takuteqqaarneqassaaq. Taanna ilisimasassarsiortartut siuttorisimasaata Ejnar Mikkelsenip Tunup avannaarsuani angalanera pillugu isiginnaagassiaavoq. Nummer to ting, vi ville optage på location. Vi vil være Filmimi pingaarnertut inuttaasoq aamma nunarsuaq tamakkerlugu tusaamaneqartoq Nikolaj Coster-Waldau filmip unnummut takutinneqarnissaanut piareerluinnalersoq Nuummi illuani ullumi naapipparput. Filmi Against the Ice Ejnar Mikkelsenip atuakkiaa Farlige Tomandsfærd aallaavigalugu filmiliaavoq. Ikinngutigiit marluk ilisimasassarsiornerminni inuilaarsuarmi pinngortitami peqqarniitsumi inuuinnarumallutik sukataaruteqarnerannut tunngasuulluni. Isiginnaagassiarmi qallunaat Tunup avannaarsuani 1909-mi ilisimasassarsiorlutik angalaneranut Alabama ekspeditionimik nalunnginneqartumut tunngasuuvoq. isiginnaagassiallu nunatsinni siullerpaamik takutinneqartussaanera filmiliaritittartup pingaarnertut inuttaallunilu isiginnaagassiamik allaqataasup tulluusimaarutigeqaa. Nunatsinnilu siulliullugu takuteqqaarneqarnissaa sooq pingaartissimanera aperaarput. For mig var det en drøm, at vi kunne have. Maani takuteqqaarneqarnissaa uannut takorloortuaannagaasimasoq piviusunngorpoq. Siullermik maani Kalaallit Nunaanni ilaqutaqarpassuaqarpunga aammami isiginnaagassiaq Kalaallit Nunaanni pisimasuuvoq. Kalaallillu Nunaat pingaarnertut pineqarpoq. Kalaallinik pikkorilluinnartunik suleqateqarpugut, Kalaallillu Nunaanni isiginnaagassialiorneq nutaajummat saqqumilaartinneqarnissaa pingaarutilerujussuuvoq. I Katuaq, i Nuuk, hovedstaden i Grønland. Isiginnaagassiaq Against the Ice Netflixikkut marsip aappaaniit takuneqarsinnaalissaaq. Maannali tassa Katuami takuteqqaarneqarluinnalerpoq. Suleqaterpullu Naja Møller Katuamiippoq. Toqqaannartumillu attaveqarfigaarput. Naja, takuteqqaartitsinissaq soqutigineqarpasinnerluni? Tassa soqutigineqarpasseqaaq, aatsaanuna isaaqqammersut inupparparparpassuit. Tassa billetsit akeqanngitsumik tunniussuunneqarput qaaqqusanut isiginnaariarusuttunut. Katuak tamakkerlugu Hans Lynge inersuaa tamakkerlugu ulikkaavilluni inoqarpoq. Soqutigineqarpasittorujussuuvoq. Soqutigineqarpasinnera taanna qularutissaanngilaq, kisianni isiginnaariaq qanoq pissangarpasinnerlutit imaluunniit qanoq ippat? Tassa oqaloqatigisakka amerlasuut qilanaarput, nuannisarpasipput aamma, Nikolaj Coster-Waldau uani tununni takkummat unngullugu marserrappaat, tassa alapernaaserlutik tassa alakkarterput. Taava filmip nunatsinni pinera, nunarput pillugu oqaluttuarineqarnera, taanna soqutigineqarneranut annertutut taama oqaatigineqarpoq. Naja, ulluinnarsiutaanngilaq filmit nunani tamalaaneersut nunatsinni takuteqqaarneqartarnerat. Takuteqqaartitsinerup kingorna taava unnuk susoqassavami taava? Tassa qaqutigortorujussuuvoq aap, eqqaamasakka malillugit ikittuararsuit filmit takuteqqaarneqartarput maani Katuami. Kisianni tassa Kalaallit Nunaanni oqaatigereerikkatut, Kalaallit Nunaanni pisimasuummat Kalaallit Nunaannilu angalaneq pineqarmat maani takuteqqaarneqarnissaa pingaartinneqarsimavoq Nikolaj Coster-Waldauimi Netfliximiillu. Taava unnuup sinnerani tassa filmi takutinneqareerpoq inersuarmi. Qaaqqusat tamarmik isiginnaariat tamarmik persuarsiortumik maani qaaqquneqarput aamma ataatsimooqatigiinnissamut Katuap inersuata silataani. Filmerluassamaarniarisi Najamut qujavugut, qujavugullu paasissutissiininnut. Qujanaq. Taavalu ulluni kingullerni oqallisaaqisoq saariartigu. Great Greenlandimut mattussiniarluni atsiornernit katersisoqarnera Kujataani politikerit aamma qisuariarfigaat. Kommune Kujallermilu kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamarmiusut nunatta ammerivia Great Greenland tapersersorusullugu puisik amiinik atorlutik ullumi assilisittussaagaluarput. Coronartoqalersimammalli taamaatiinnarneqarallarluni. Kommune Kujallermi borgmesterip sinniisussaa siulleq Naja Lund maani Great Greenlandimi puisit amiinik atorluni ullumi assilisittussaagaluarpoq. Coronamilli napparsimalersimagami maanna mattusimavoq. Tassa ajoraluartumik allarparujussuit aqqusaagaat aamma massakkut aqqusaalersimavara ippassaq unnukkut paasivara coronalersimallanga. Nunatta ammerivia ulluni makkunani oqaluuserineqarlualersimasoq Great Greenland tapersersorlugu kommunalbestyrelsimi ilaasortat puisit amiinik atukkersorlutik assilitinnissartik pilersaarutigisimagaluaramikku taamaatiinnartariaqarsimavaat. Great Greenlandimut mattussiniarlutik atsigeqattaartitseqarneq eqqarsaatigalugu tapersersorusullugit isuma pinngormat borgmesterip Great Greenland saaffigivaa taamaasiorsinnaanersugut, assilitikkiartorsinnaanersugut takaningaatit atisat atorlugit taava akiorsimataa tassa ullumi pilersaaritagaluarpoq qulinut takaningаарnissarput. Jim Lyngvildip nunatta ammeriviani puisit amii sulerineqarsimasut atorlugit assilialiai ukua piffissami kingullermi oqaluuserineqaqaat. Ilaatigut nunatta ammeriviata mattuneqarnissaa pillugu atsiornarnik katersisoqarpoq, ulloq manna tikillugu 1700 atsioqataasimallutik. Kommunalbestyrelsilu Great Greenlandimut tapersiillutik assilitseqatigiikkusukkaluarput. Ilaasortalli akornanni tuniluuttoqarnera pissutigalugu tamanna unitsinneqarallarpoq. Tassa neriuppunga annertunerusumik kommunalbestyrelsip iluani tuniluuttoqalersimanngeriarpat. Great Greenlandimut tapersersuinerput piffissami qanittummi saqqummiussinnaassagipput. Puisit amiinik assiliat Jim Lyngvildip suliai pillugit oqallinneq peqqinnarpoq, pisariaqarpoq, aamma toornerusinnaavoq. Kitaamiut assuitaanik ilisimatusaatigalugu ph.d.-liornikoq Ilisimatusarfimmi adjunkti taama isumaqarpoq. Jim Lyngvildip puisit amii atorlugit atisaliai pillugit oqallinneq ilisimatusarsimasumut nalilersortipparput. Jim Lyngvildip puisit amiinik Great Greenlandimiit tunissutisiaminik atisaliai nunatsinni Danmarkimilu nutaarsiassani nittartakkatigullu inoqatinut naapittarfinni ilaatigut sakkortusinnaasumik oqallisigineqaqaat. Toornerusinnaasutut nalilerpara. Isumaqaraluarpunga oqalliseriaaseq allanngortariaqartoq. Ingammik ukua inoqatinut attaveqaqatigiittarfiit aqqutigalugit oqallittut akerartuutipajaartutut kisimi ingerlagamik. Ersinngilaq qanoq isumaqarsimassanersoq. Rosannguaq Rossen kitaamiut assuitaat pillugit ph.d.-liaqarpoq. Ilisimatusaatiginikuusaminilu kalaallisut assuutit atisarisagullu pillugit oqallittarneq maannamut malinnaavigaa. Taamanikkut kisianni oqallinningaluarput. Ukulu Ilulissani eqqumiitsuliornermik katersugaasivimmi saqqummersinneqartussatut pilersaarutaasut oqallinnermi akerliuffigineqarlutillu nuannarineqarlutik sammineqaqisut aamma malinnaavigaat. Peqqinnarpoq soorlu piorsarsimassuseq eqqarsaatigalugu. Tassani oqallinneq ingerlanneqaraangat arlaatigut piorsarsimassutip iluani nikeriarneq ingerlasarpoq. Ilaannikkut soorlu massakkut killilersorniarneqarpoq. Illuatungaani taava takuagut ilai Great Greenlandini atorlutik imaat saqqummertut puisit amii saqqumminerulerlutik. Kalaallit assuutaat eriagisatut isigineqarlutik oqallittoqartarsimaqaaq. Siullermik Lars Emil Johansen 1991-imi naalakkersuisutut siulittaasuulluni katimmat nuliartaavata katissutaaq Qaqortoq Qaqortumik nuilarmiuligaq oqallitsitseqqaarpoq. Aamma islandermiu erinarsortartoq Björk kalaallinik arnanik erinarsortoqarluni nunarsuarmi angalasussanngoramik erinarsortartui nuilarmiulikkanik kingulillit isorineqarlutik oqallittoqarpoq. Oqallittarnerillu taakkuinnaanngillat. Ukiut qulikkaapajaartuni taanna saqqummertaqattaarpoq. Kingullertigut Peter Jensen 2009-mi eqqarsaatigigutsigu. Taavalu 2006-imi iluatigut atisaliortartoq Victoria's Secretikkut kamit aappaluttut isumassarsiorfigimmassuk. Ilusilersuisartullu nunatsinneersut Danmarkimeersullu ukiorpassuarni kingullerni aamma puisit amiinik atisaliortareersimasut oqaatigaa. Kiffaanngissuseqarnerlu oqallinnermi eqqaamasassaasoq pingaarutilittut isigaa. Kalaallit Nunaanni kulturikkut eriagisagut Europamiuninngaanniit sunnertisimasorujussuupput. Assuutit, kalaallisuut, annoraamineq atortakkagut sapakkat assigisaallu tamarmik nunani allaninngaanneerput. Ulloriaq, juulli ulloriaq, orpiliaq suna tamarmi kalaallit kulturianniilernikoq ullumikkut isumassarsiornermi pinngornikuuvoq. Taanna taamaammat eqqumiitsuliortutut kiffaanngissuseqarneq. Taavalu piorsarsimassutsip iluani killilersugaannginnissaq pingaaruteqartutut uanga isigivara. Tim Lyngvildilu eqqarsaatigalugu Kalaallit Nunaat sinnerlugu nittarsaassineq taavalu puisit amiinik nittarsaassinissanik siunertarissallugu aallartinnera Rosannguaq Rossenip eqqaamaneqaqquaa. Assuutinillu aamma atisalianik soorlu puisit amiinik atueriaasitta oqallisigineqarnissaa pingaaruteqartoq taassuma aamma oqaatigaa. Ukua eriagisatut isigisagut uninngatiinnarutsigit atoqqusaanatillu eqqumiitsuliortuninngaanniit suminngaanneeraluarpataluunniit. Taava taanna eriagisaq imaluunniit piorsarsimassuseq qanutu taava ineriartussava? Ilaa ukua immaqa ph.d.-ma iluaniissimasut. Tamakkuupput ullumikkut TV-kkut nutaarsiassiissutigiumasagut. Naggasiutigalugu eqqaasitsissutigissavara ulluni makkunani sapaat ilanngullugu USA-mi inuusuttut sisoraaserluni ooqattaasarnermi nunarsuaq tamakkerlugu pissartanngorniunnermi nunatsinniit peqataasut qatanngutigiit Slettemarkikkut unammeqataanerat KNR2-kkut malinnaavigineqarsinnaammata. Tamatumunngalu annertunerusumik paasisaqarusukkuit nittartagarput knr.gl iserfigalugu paasissutissanik pissarsisinnaavugut. Qujavugut isiginnaaravit, unnussiorluaritsi.